solo timbre, nada que conteste. ¿Aló? Vela, ¿dónde están? Que nosotros aquí ya estamos en el punto donde quedamos, en la entrada del bosque. No, no te preocupes. Aquí tiene la baja, Karina. Ahí los miramos. Aquí tiene la baja. Voy a llamar a las ¿Y qué otras le pegó? chavalas ¿Esto qué le pegó? Está bueno, sí, porque aquí no han llegado, tampoco nosotros estamos aquí a rato esperando. Dale, pues ya vamos a llegar. Vaya pues, ahí lo chequeamos. Cheque. Tiene la baja. Vaya, ¿aló? Vela, ¿dónde están? Que nosotros aquí ya estamos en el punto donde quedamos, en la entrada del bosque. No, no te preocupes, nosotros ya vamos cerca. Ahí los miramos. Voy a llamar a las otras chavalas para decirles que ya están acá. Está bueno, sí, porque aquí no han llegado, tampoco nosotros estamos aquí a rato esperando. Dale, pues ya vamos a llegar. Vaya pues, ahí lo Cheque. chequeamos. ¿Aló? ¿Sí? ¿Por dónde vienen? Ya sé, aquí cerca. Es que ya los compañeros están allá esperándonos. Ah, aquí estoy también ya. Ah, dele pues, ahí las esperamos. Cheque. ¿Aló? Sí, ¿Por dónde vienen? ya sé, aquí cerca. Es que ya los compañeros están allá esperándonos. Ah, aquí estoy también ya. Ah, dele pues, ahí las esperamos. Dele. Cheque. Cheque. Mira que aquellos no han venido, ni los hemos encontrado. No han venido. Sí, es que aquí hay muchos caminos. A ver por dónde Nada, que vienen. vienen. Pero hay que seguir caminando para ver si una Vaya, que aparecieron estas, ¿ves? Hola, Hola. amigos. Hola. Ya, ya está, me voy. Es que nos esperamos aquí porque no hallamos el camino. Y entonces, Sí, ya es que rato llegamos. sí, aquí es bien confuso, que hay varios caminos, que es bien misterioso. Nosotros también las llamamos, pero al principio ya no deja por la casa. Y le doy. ¿Qué fue? ¿Qué es lo que pasó? Ah, y ustedes sí son cagadas. A ver, ¿a qué pasa? ¿Se le cayó alguna bellota y ustedes dicen que le están asustando? Y aquí son casacas que asustan. Pero qué asustoso. Tonteras de la gente que aquí es misteriosa. Que es un lugar solo que debe de ser asustoso. Ah, ahí vamos, vaya, hay que ver que hacemos otra cosa. que Andamos ustedes- la fogata, hay que hacer la fogata y los Ay, sí, ustedes son cagados y aquí no sale nada. Aprendan. Contemos alguna historia, para no estar aburridos. De la Llorona. De la Llorona, contemos una historia. O de la sucia. Y O de déjame- algo que ustedes sepan. La Llorona, no te preocupes. Un tuco cada uno, pues que toques una parte cada uno. Que decían que había una vez una mujer que tenía 2 hijos y era bien descuidada, una madre pésima. Y un día los niños llevaban para un río y la mamá no les dijo nada. Y en la noche la mamá buscándolo y le ayudaron a sacar y ella no lo podía creer que los niños estaban muertos. Y
y ella lloraba diciendo, ay, mis hijos en un palo. Similar a ese que está ahí, dije que era un palo, pero casado. Dije que se han perdido niños de la edad de los hijos de ella, porque dije para remendar su dolor, pero siempre los quiere ver. A ver, así termina. Qué bonito está Esa película sí es vacía. Cálmate, cálmate. No les digo, aquí salió. Voy a mostrarles algo muy hermoso. El mundo suplicando. Andamos para que les recuerden que Y el papel. de ahí vos venís, sí, es cierto. Otra que salió cagada. Son historias que mentira. Es una historia de que la gente cuenta ya. Asustate bastante. Miren, ves que es otra salió igual a aquella. Son historias que la gente cuenta. Anda a ver para que mires vos. Son historias que la gente inventa para darle miedo a los niños. Vos tenés hermanos. No se los ha llevado nadie. No. Soy el... Vaya que cuando iba yo, ya van a ver ustedes que son parte miedosa. Tía, ¿será? No, cuando yo no miraba nada. Porque así no. Hay que dividirlos en dos grupos para ver si hallamos una salida o alguien que los ayude, porque esto, voy con Gina y esta Vela, ustedes vayan, ustedes tres, a ver si miran algo, escuchan o pasa algo, solo griten. Sí. Ahí los vemos. Y ahí nosotros vamos a ir a buscar. Sí, ahí vamos a ir a buscar ayuda. Qué feo eso que nos salió. Mira, a ver si mira algún camino, una salida. No se mira nada. No se mira nada. Huecos se mira. Sí.
una salida. Aquí está, dispuesta, ayúdame. Ayúdenme si podemos, no podemos. Desate su ¡Victoria! ¡Victoria! ¿Alguien aquí? ¡Ayuda! No mira nada aquí. ¡Hay alguien aquí que lo escuche! Miren, ve, miren aquello que se mira allá, ve. Miren, ve. Allá, ve. ¿Y no mira aquello? Hey, vamos. Vamos. Nada, no se mira gente, aquí no hay salida. ¡Hay alguien que escuche! Se perdió la salida por donde entramos, hey. Sí. Oigan, vamos. Despierta. Despertó. ¿Qué pasó? Lástima por aquellas dos puchis. Uy, yo no voy a Pobre pasar. nuestras compañeras. Sí. Miren allá, Miren, ve. no hagan Miren, ve. mucha bulla, no. Vamos a esconder a Zuni para Ahí está, mira. ahí. ¿Te puedes sentar? Miren, ve, hay que hacer un plan para detener a esa. Miren, ve. Ahí está, ve. Corra. Se caía. Mira, la mató. ¿Dónde la escondíamos? Ya los vio correr. Me están picando las hormigas. Espérate. Espérate. Buscar algo en las cabañas. Ay, ya me cayó.
dónde me voy. Mira que anda manco, ve. Vamos con él. Vamos a ver a Pum. Ve a Pum. Vamos a ver a la otra. Vamos a ver. No la yo. Mira, vamos a hacer un plan para acabar con esa perra. Por lo que le dicen nuestros amigos, está por hacer la carnada para. Vamos. Mira, te puedes sentar ahí, ven. Me voy a esconder en este arbusto yo. Dale, yo voy a gritar por vos. Camina. Camina, linda. ¡Ah! Ven por mí, perra, ya no te tengo miedo. ¡Ay, mi Dios! Ahí es que me pone. Suelta la mano. Muérete. Chao. Ay, esto es por mis amigos. Mira, si me pegas, le digo a Karina. Se acabó. Todo acabó ya. Vamos. Todo esto ya acabó. Pobre de nuestros amigos. Ya. Qué maldito lugar. Qué bosque tan más misterioso está. Qué lástima. No vuelvo a salir fuera de casa. Aquí lo pones por aquí. Aquí te hace. Ya. Esto no se ha terminado.